Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong membro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time halay sa Pag-asa alas 5:05 an hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang news base kan Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ini po ang DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. GB garantisadong bareta. Asin ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya Angel Mustaza. Angel, marhay na hapon. Please go ahead. Piglinaw kan Department of Agriculture Bicol na pigpapaluwas sindang listahan kan presyo kan mga buhay asin karning urig an parte sa narakan sa idang regular na monitoring sa pamresyuhan o monitoring price monitoring activity sa mga panganap na merkado sa probinsya sa Bicol Region. Tinipon ang prevailing market retail prices base sa 5 respondents o mga paratsenda sa kada produktong ipigtitinda sa mga identifikadong merkado. Inian para sa karaman asin giyaman kan publiko. Ang kada presyo kan buhay na urig ang nagkakawat po sa 160 pesos ang kada kilo, ang sabkod sa 105 pesos ang kada kilo sa probinsya kan Catanduanes. Mientras na para naman sa presyo kan karning urig, nagpupuon ang presyo kainin sa 320 pesos, sagod sa 360 pesos. Sigon sa DA Bicol, ang nasabi mga presyo ang posibleng magbago depende sa lugar kung sa insinda mabakala. Matatag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel. Diretso kita kan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Compadreng Alarmario. Pading Al, Diyos marhay na hapon. Please go ahead na. At least nadagdagan naman ngunyan ang mga public safety officers digdi sa Legazpi. Aloy naman ining pigagad ni Pio sa Chief Octavio Rivero kay Mayor Isiam Ismael. Dati 36 na ang mga PSO na katabang kan pulis sa pagmantener kan pasi orden sa mahiwas na syudad. Alagad ngunyan 42 naman dahil may mga naidagdag sa mga aplikante. Posibleng sa mga masunod pangaldaw manadagdagan pa ini dahil dakulaon manatabang para sa pasi orden kan syudad. Alarmario, DCGB. Salamat, Compadreng Al. Diretso kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man ang samuyang chief reporter si Compadreng Jimmy Nasalita. Pading Jim, marhay na hapon. Please go ahead. Ganado magtaranom na ang mga rice farmer sa area Kanwa sa Sinibang Party kan 3rd District dahil sa babaunan barakalan kan kada kilo kan na bagong aninin paroy nasa 11 pesos na durante ka nagaani ngunyan tamili dain nanin babakalon nagtaas na lugod nagmumuntar na sa 14 pesos an kilo. Nagrangay kan mga parauma dahil sindanin kasurog dahil laban kon sa sistemang may formula na ang mga pribadong negosyantes kung mag-aarani nagbabarato ang barakalan asin minsan minaabot pa sa stop buying kung dakulan produksyon dahil maginibuan mga parauma itao na sa nasa baratong presyo ang sa indang produkto kaysa sa magkasarayang o magkaralapa. Mabo yung dainanin paroy saka na mauminto ang barakalan kung sa'y na mamalisyan kan mga parauma nagaripig iinsulto sinda pigtataga sinda kan mga big time na mga para negosyo para bakal nin paroy sa ngunyan panahonin pagtaranom sa ibang parauma
District, di sa 3rd District, di sa ganado na mag-uma. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Dagdagan tapan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Dumang kita sa Premier Distrito Canalbay, si Compadreng Jomar Bien. Bading Jomar, marhay na hapon. Please go ahead, man. Salamat pa rin Pio sa dagdag na bareta sa nagkapirang beses na dain na naman alawos ang pagkuaning video sa mga opisyalis sa mga empleados kan lokal na gobyerno kan tabako abang nagpa-flag raising ceremony. Inihuli sa dain na naman pakipagkooperar kang panahon kasubagong aga. Ang lokal na gobyerno kan tabako nagmamaut ko na makakuaning footage kan pag-flag raising ceremony kan mga bagong opisyales kan lokal na gobyerno kan tabako tangani na mga gamit sa mga official video kan syudad alagad nagkapirang beses na pinag-schedule ini kan lokal na gobyerno sa kada bes na naka-schedule minabagsak ang uran kasubago dahil kuta nagbagsak ang uran alagad bantinidong medyo malumlom ang kalangitan na susug sa mga videographer dahil magiging mga resulta kung ipagpadagos ang pagkuhanin daning mga footages. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, Compadreng Jomar. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, kung igwaman nin mga pulisiyang dapat na baguhon para mas maging efektibo ang paghatod ng serbisyo, ikinaugma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagkapirang mga regulasyones na naipautob kan gobyerno sa saiyang administrasyon. Kasabay digdi ang naging lakdang kan Land Transportation Office o LTO na suspenderon ang pagkukumpiskar kan pisikal na lisensya o kaitong license cards asin midbidon ang digital driver's license bilang alternatibo. Sa pinakahuring vlog kang presidente kasabay sa magayon na polisiya ang pagpapautob kan 50% diskwento sa LRT MRT duman sa Manila para sa mga estudyante, senior citizens asin persons with disabilities mantang igwamaning family promo kada aldaw nin Domingo. Duwang impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte ang magkasiblag na ipinaglatag niya na aldaw sa opisina kan House Secretary General kan man iba-ibang progresibong grupo. An enot na reklamo ipinaglatag kan Makabayan Coalition asin ipinag-endorsar kan mga kongresistang miyembro kan Makabayan Bloc na sinda Representante Antonio Tino, Representante Sara Elago asin Representante Rene Co. Ani kadawang reklamo ipinaglatag naman kan 17 individual na representante kan man iba-ibang progresibong grupo sa pangenot kan Tindig Pilipinas asin pinag-endorsar ninda Akbayan Party List Representative Percy Sendanya asin mamamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima. Segun kay Renato Reyes Jr. kan Makabayan, katuyuhan kan lakdang na panimbagonan mga opisyales na nagbalgar sa tiwala kan publiko. An issue sa confidential funds iyo an haloy ng kontrobersyal pon pakan taon 2023 kan mabulgar ang 127 milyones de pesos na ibinalyo hali sa opisina kan presidente pasisiring sa opisina ni Vice Presidente Sara Duterte. Kan taon 2025 sarong impeachment complaint laban kay Duterte ang ibinasura dahil sa constitutional bar na nagbabahal sa sobra sa sarong impeachment proceeding sa laog nin sarong taon. Ngunya na taon magtapos ang 1-year bar sa giraray na ipinagsaangat ang reklamo na pinaglalaoman na magiging sentro kan matinding diskusyon sa Kongreso. Sa may relasyon na bareta, dai na ikinabigla kan legal team ni Vice Presidente Sara Duterte ang panibagong impeachment case na ipinagsaangat kan mga militanting kongresista laban sa Vice Presidente. Sa pahayag ni Attorney Michael Powa, sinabi kainin na kahanda ang depensa na hampangon ang mga aligasyones laban kay VP Sara. Ini basta na sa tamang constitutional process asin masisiguro ang patas na investigasyon. Ipinahayag na Attorney Powa na base sa Supreme Court na ang impeachment bako political process kung kaya dapat na suportaran ng mga evidensyas, standards asin due process.
Kinonfirmar kan Departamento de Justicia na daipa na iluluwas kan korte ang sarupang mandamiento de arresto kontra sa negosyanteng si Charlie Atong ang katakod painikan sa iyang pagkaka-invuelto sa kaso kan mga nawawarang parabulang. Sigun kay Prosekutor General Abogado Richard Anthony Fadulyon, pinag-aaram paninda kung nata daipa na iluwas kan Regional Trial Court kan San Pablo Laguna ang mandamiento de arresto kontra kay ang. Daiman masabi ni Fadulyon kung may isinaangat na musyon ang kampo ni ang tanganing ipawarang kwenta ang arrest warrant kung kaya daipang ipigpapaluwas kan nasabing korte. Nainot nang nag-issue nin arrest warrant ang RTC kan Santa Cruz, Laguna asin Lipa City, Batangas kung sain siya nahampang sa kasong kidnapping with homicide asin kidnapping pati na serious illegal detention. Padagos man ang paghanap kan mga otoridad kay ang na pinagasabing nakaluwas na sa Pilipinas sa paagi kan backdoor exit. Mabuelta ang detalyes kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagiromdom. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Mga liver lovers, musta na ang lifestyle natin? Party on, atay later. Nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liverade. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liverade. Liverade Pro! Liverade pero Pro! That's right! Liverade Pro! Hindi lang supplement, ito ay Silimarin plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liverade Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liverade Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liverade Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liverade Pro ay available in Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Bangis na tama! Ilabas na ang bangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 until December 31, 2025 for DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service.
Diretso kita kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Pinunana kan Departamento kan Justisyan paghiling sa reklamong ipinagsangat kan Securities and Exchange Commission o SEC laban sa Villar Land Holdings Corporation sa mga opisyales kay Nesin sa mga kaibanan na kumpanya. Sigun kay Prosekutor General Abogado Richard Fadulion, kaipuhan mo nang mag-agi sa hararom na investigasyon ang reklamo bago magdesisyon kung makondusir nin preliminary investigation na matalaan kung ibabasura o isaangat sa korte ang kaso. Sa reklamong ipinagsaangat kan SEC kan Enero 30 kaining taon, inakusaran ang Villar Land nin pigasabing market manipulation as in insider trading. Kasabay sa mga respondents sina dating senador si Manuel Villar Jr., chairman kan Villar Land, dating senadora Cynthia Villar, asinan sa indang mga aki na sinda Manuel Paulo Camille asin Marca. Kaibanan man ang mga independenteng direktor asin mga opisyal kan kumpanya, pati na ang mga konektado sa kumpanya. Saro pang sospek sa kaso kan panggagadahan sa sarong police woman asin an sa iyang 8 taon na aki nagsurrender sa pulisya ngunyan aldaw segun sa National Capital Region Police Office o NCRPO. Segun kay NCRPO Director Major General Anthony Aberin, nagsurrender ang suspect sa Quezon City Police District o QCPD. Napag-araman ang babaeng sospetsado nagtabang sa pagpatuskan bangkay asin paglinig kan crime scene. Magigirumduman kan Enero 30 na arestar sinda Pia Katrina Panganiban, 29 anyos, car agent agum kaining si Christian Suarez Panganiban, 44 anyos, dismiss na miyembro kan PNP, asin Hill Valdemoro D, 41 anyos dahil sa panggagadan kina Police Senior Master Sergeant Dayan Molyanido asin ang sa iyang aki na si John Ismael. Inarestar man kan QCPD kan Pebrero 1 si Police Senior Master Sergeant John Molyanido agum mismo kan nagadan na police woman basado sa pahayag kan car dealer na mismong ang mister ang guminadan sa duwang biktima. Ultimong nahiling ang bagina kan Enero 16 asin nako ang gadan ang pulis na babae sa Bulacan kan Enero 24 mantang aki niya man nako ang gadan man sa Tarlac Enero 29. Pinatanidan kan DPWH o kaya ni DPWH Secretary Vince Dizon ang nagkaperang opisyales kan DPWH Samar 1st District Engineering Office matapos mapag-arama na dainin koordinasyon sa Philippine Ports Authority o PPA ang pinagkukonstruhir na Calbayog Coastal Bypass Road. Paliwanag ni Dizon, tulay na sanaan kulang tanganing maikabit asin magamit na ang coastal road sa lugar. Napag-arama na daining koordinasyon sa PPA sa proyekto na responsable sa pagtaon ng clearance para sa langkaw kan tulay para sa mga nag-aaging barko. Pinaglinaw man kan PPA na sufisyente ang sukol kan proyekto na 5.2 metros asin ma-issue na sana nin written clearance alagad ipinagdoon ni Dizon na dapat paman sa giraray na magsunod sa tamang proseso. Aminado nagkapirang kongresistas na sa giraray na buhay na issue kan charter change matapos ang desisyon kan Korte Suprema may kinaaraman sa impeachment. Sigun kay House Committee on Good Government and Public Accountability Chair Joel Chua, dahil sa dagdag na konsepto kan deemed initiated sa desisyon kang Korte Suprema, pwedeng napapanahon ng siiripon ang 4 na dekada ng konstitusyon. Katunayan mismong si Senate President Tito Soto bukas sa pag-amyendar kan konstitusyon. Tinawanin doon ni Chua na haloy ng issue na padagos na nagbubutwa siring kan pagboto sa Kongreso ng joint o separate asin ang issue kan anti-political dynasty. Alagad para kay House Committee on Public Accounts Chair Terry Ridon, susuportahan niya ang posisyon ni Soto alagad sa limitadong konsepto. Suportado man kan Philippine Coast Guard ang posisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dai basta-basta ipagdeklarar na persona non grata o daing datang persona ang sisay man na diplomata.
Kasunod ini kan pangapudan na ideklarar na persona non grata si Chinese Ambassador to the Philippines Jing Yuan dahil sa padagos na tensyon asin balyuhanin mga pahayag sa pag-ultanan kan nakapirang opisyal kan Pilipinas asin kan Chinese Embassy. Sigun kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, maski bukas ang Pilipinas sa dialogo, day mapundo ang ahensya sa pagprotehir kan mga derechos asin seguridad kan mga nasasakupan na teritoryo. Nagbaba nin 24.32% ang focus crimes kan Enero ngunya na taon. Sa record kan Philippine National Police, sinabi ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. na gikan sa 3,236 na mga krimen na nairehistro kan Enero 2025, nasa 2,449 na krimen ang narehistro ngunya na bulan na Enero. Kasabay sa mga focus crimes ang murder, homicide, physical injury, rape asin carnapping kan motor vehicles asin motorcycles. Afuera kay ini ikinaugma naman kan PNP pagkakaarestar sa sobra sa 7,000 na personas na mga wanted sa Pilipinas. Sigun kay Nartates, naging posible ang pagbaba kan krimen asin bilang kan mga naarestar o kaya paglangkaw man kan bilang kan mga naarestar susug sa focus agenda asin aktibong partisipasyon kan komunidad. Ultimong detalyes kan Barreta, pinag-inkaminar kang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang gabos na nag-transport operator asin kumpanya nagsiguro na mas matanos asin ligtas ang sa indang mga public utility vehicle o PUV. Sigun kay LTFRB Chairperson Abogado Vigor Mendoza II, ang pagmantenir kan maray na kondisyon kan vehikulo bako sa narequisitos para sa Certificate of Public Convenience kundi paagi man ini nin pagkataong respeto sa mga pasahero. Enot ng pinag-anunsar ni Mendoza ang pinakusog na kampanya laban sa may mga diferensya ang PUV sa tao kan mga reklamo asin sayang personal na eksperyensya. Ipinagdoon man kanin na bako maawot kan kampanya na tangkason ang mga jeepney kundi pakarayon ang kondisyon kan mga ini. Sa ngunyan, pigasa pinalnakan opisyal ang pulisya na mapugol sa franchise renewal kan mga may diferensyang jeepney o kaya public utility vehicle asin isusumiter sa Departamento kan Transportasyon para sa review asin approval. Pinagirumduman man kan LTFRB ang mga operator na siguro na presentable sa indang mga driver kasunod kan mga reklamong may nagkapirang nagda-drive na nakasulog ning sando, shorts asin chinelas. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginot po ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos maray na hapon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko,